Иса Бетанда жузам азарди кьунвай Симонан кӀвале суфрадихъ ацукьнавайла, адан патав атана са папа хъенчӀин къапунин кӀуф хана, гьада авай багьа атирар адан кьилел илична. Хъел атай са бязибуру чпи чпик лугьуз хьана: А атирар вучиз гьакӀ серфна вара-зара ийизва? Ам 300 динардилайни багьаз маса гана, а пул кесибрин арада пайиз жеда. Абуру папаз ахмурар ийиз хьана, амма Исади лагьана: Ам секиндиз тур, куьн вучиз адал гьавалат хьанва? Ада зун патал хъсанвал авуна. Кесибар датӀана квехъ галаз амукьда. Квевай абуруз гьар квез кӀан хьайила хъсанвилер ийиз жеда, амма зун квехъ датӀана галамукьдач. А папа вичивай жедайвал авуна, зал атирар илична, ада зун сурадин журун патал гьазурна. За квез рикӀивай лугьузва: Шад Хабардикай вязер ийидай кьван чкайра и папа авур хъсан кардикай рахаз жеда. Ам инсанрин рикӀерилай алатдач.